Ihi, azul akk fell-awen, a wid i ɣ-d-ittabaɛen, a wid i ɣ-d-iṭṭafaren. Aql-aɣ ad nruḥ-d ar lexla. Mazal-aɣ ssaɛa ad nuɣal ar lxedma. Newwi-d aydi-agi ad ikkes cwiya lxiq, ad nuɣal ar lxedma alamma d 8. Dɣa nniɣ-as kan akkagi ad d-nawi, ad nexdem tin vidéo, ad nqeṣṣer ciṭuḥ akkagi, ad wen-d-ḥkuɣ akk ciṭuḥ deg leɛḍil ar d ad nuɣal ar lxedma. Imi tellam teẓriḍ, aql-aɣ-id yeɛni tudrin-nneɣ kamel ur thennant ara, ttwacewwlent. Kul yiwen d acu t-icewwlen. Kul yiwen anda t-yuɣ. Kul yiwen amek i t-yuɣ. Kul yiwen yufa-t-id wamek ara t-yaɣ. Xas ur t-inuda ara, inuda-t-id amek ara t-yaɣ. Ihi ḥekkun-d zik-nni, yella yiwen, yeɛni, d yiwen yettkellixen akk medden presque. Tudrin akk n Leqbayel ssnen-t. Ssnen-t akk. Wagi qqaren-as imcewwel. Yeɛni, teẓram nekni di tudrin acu nettnadi. Ad nḥemmel win yettcewwilen. Ihi, ulac taddart ur nruḥ ara ɣur-s. Kra n taddart ara yesɛun yiwet twacult akka neɣ yiwet tfamilt thenna, ad ruḥen ar ɣur-s ad xellṣen, ad sen-yini ruḥ tcewwel-iten. Netta yeḥrec, yessen amek i ten-yettcewwil. Il est malin, d uccen. Ihi, tella yiwet, u yerna lproblème. Ugaden yethennan ssnen-t, slan yes. Lameɛna akkenni, iruḥ yettkellix-iten, ssekcamen-t-id arma d axxam, ad sen-yesṭebṭeb akkenni, ad iruḥ ad sen-yerẓ lehna-nni, neɣ ad ten-icewwel. Ihi yiwet tikkelt taddart kamel, ruḥen ar ɣur-s, nnan-as atan axxam n Ḥmed Aberkan yethenna, ilaq ad tcewwleḍ. Acḥal ara d-tefkem? Nnan-as ad k-d-naɣ axxam, ad k-naɣ takeṛṛust, ad k-naɣ kullec. Pourvu que cewwel-it. Ihi, yenna-yas tagi d l'affaire. Ihi, ass-nni ulac Ḥmed Aberkan. Ulac-it deg uxxam. D axeddam, ulac-it. Iruḥ quand même yekcem s axxam. Yexdem ayen yexdem. Ta, ta, ta. Icewwel akk tawacult. Kul yiwen d acu s-yenna, kul yiwen yettaṭṭaf-iten akk weḥd-sen, weḥd-sen, kul yiwen ad t-yesmerkay-it d wa. Ihi ciṭuḥ akka yewweḍ-d Ḥmed Aberkan, yesla i ccwal deg uxxam-is, alors que 66 sna ulac ccwal, ulac i taddart, ur sellen yes akk taddart kamel, d tafamilt lɛali. Ruḥ, ruḥ a zzman. Umbeɛd llant kra n tudrin nniḍen diɣ i s-d-issawalen akka i yexxamen-agi yethennan. Dɣa walan-t iɛedda-d s tkeṛṛust. Ihu, cu ssiɛqin. Ad tebɛen-t-id, yekcem s axxam-is. Aya, acu yesɛa imcewwel-in? Amek akk i yexdem akki? Ruḥen ar ɣur-s, yiwet taddart akkenni, nḥan mliḥ, mliḥ deg-s. Ruḥen ar ɣur-s, nnan-as, i leɛnaya-k, ma ur ɣ-d-tenniḍ ara acu i k-d-kkan akk iṣurdiyen-agi, yernu txeddmeḍ ur tgeddmeḍ. Yenna-yas, wwiɣ-ten-id ar widak akkenni i yi-ttceggiɛen ar wid yethennan. Aw, yenna-yas, ṣafi mačči d widak akka i yethennan i k-id-yettxelliṣen bac akkenni. Aw, yenna-yas, muḥal, jamais, jamais sawlen-iyi-d. Au contraire, ẓran belli ttcewwileɣ, yerna ad tili tawwurt n wexxam-nsen bac ad ten-cewwleɣ. Ah, baba. Ihi, taddart-nni, nnan-as, ṣafi, rrbeḥ-agi, ma tettcewwileḍ lɣaci ad trebḥeḍ. Kkren taddart kamel, uɣalen akk xedmen lmiti-agi imcewwel. Ad truḥeḍ la l'entrée n taddart, ad tafeḍ imcewwlen. Ihu, imcumen, imcewwlen, wid ur nḥemmel ara lehna, ad nnulfan-d akk. Bɣan akk ad rebḥen, ad uɣalen am netta. Ihi, ad ttṛaǧun wa d-iruḥen ad ten-yawi, ad cewwlen, ad xellṣen, ulac. Kra n win ara ruḥen ad as-yini, ma tesɛam i taddart-agi win ithennan, As-yini ulac. Amek la Kabylie kamel ulac, ɛeddan akk ɣef tudrin n Leqbayel, ulac. Yenna-yas cewwlen akk. Ulac akk win yethenna-yas, ulac. Yenna-yas ihi imcewwlen iban mi yerbeḥ. Icewwel-iten akk. Daɣen netta tura ay atmaten, ma tebɣiḍ ad trebḥeḍ, ruḥ ad tcewwileḍ. Ma tebɣiḍ ad trebḥeḍ, uɣal d amcum. Ma tebɣiḍ ad tgerrzeḍ, ruḥ ad tcewwleḍ. Ad tcewwleḍ widak yethennan. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Akken nuɣal tura di TikTok, akken nuɣal les réseaux sociaux-agi, nuɣal d imcewwlen. Axaṭer nettawi-d akk iṣurdiyen. Alors nettcewwil, nḥemmel ad ncewwel. Acewwel, acewwel, acewwel. Bac ad d-nawi iṣurdiyen. Ar widak, ad ncewwel même widak yethennan. Akka ma Mḥemmed Aberkan. Ad twalim yeɛni anda nessaweḍ. Nuɣal d imcewwlen. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.